We niyo kuva nakubariye, we niwumva. Je, tugenda unyereke We ico tugenda kwereka icuki na milimeta. We ngira sinama ndamukurika ku ifoto, none singuye. Oh, cyareka. None ubona ko iyi si turiyemwo. Amafoto arabesha, ameze gute mumbwira? We ngenze kumukwereka. We umuntu sinzi kumwe na yoga amata, yoga iki, bishu, ibyo byose arisiga amabishu, baravanga bakavanga n'amavuta y'imisoma, urumva akaja yisiga agatagata jone ruje, ibyo byose bimuriko. Umudemu ndaza arahabura batamubone. We ngo tugende, wenda kwereke. Muga nahabura, muga sineme umudemu akunda igikuru. Umva rero, wewe we n'ibyo uzanye nawe nkawe tugende namukwereke gusa n'umutwe oya, naho niyo kwemera wenda kuti niyo kwemera. Niyo nyemera. Wenda uranuka wewe, ntunoga n'imishatsi. Atanguye kunuka ko nuka. Newe aya tugende namukwereke. Tugende. Wenda kwemeza we. Muga je tugende unyereke wa mwe tugende. Wenda mukwereke we. Tugende umuntu tani. Chéri, umeze neza kwanza. Burya urazi ikintu ndakubwiye uze duhure ngaha. Surprise, akantu surprise. Ngomba ndagukorere. Ngomba ndagukorere. Ubone ko jewe ndi jewe kuri wewe. Vraiment nimba waje wambaye, waje utambaye, ivyo ni kazi yako. Surprise ubu nyene tugende muri shopping. Wewe muri shopping ndakwambike, bakwambike. Hama le soir, bien sûr. Mbisi none jewe mina mabrag zinagukorako, ama le soir upendeze sana, cyo tujana hahandi ndakujana. Fresh taxi. Awe wikoko ije tubuze urambara ngo ugiye kwa mushe. Izi mpuzu nizo nzabona kuri bonda ni gusa uno. Tugende tumunyereke. Taxi bere niwe ariko arateza bisi. Tugende na n'umunyereke. Je ndakunezereza uno munsi. Utangiye kubona cyane bikundaniye. Yo, reka baza kubomora. Abo ubonye bose bitashe. Uge. Yo, urakubise. Wowe wari waje gusa. Kubomora bikunda. Tugende unyereke shirwa. Tugende. Shuri abana bawe bamurazina. We iyo ndero wayikuye yo kuza kuvangira, uzuvangira abantu nyine uranyibagenga bamusitwara kwa mbere. Shuri murazina. Yo, shirwa. Uriko urakora uranyibagira aka kanya tumenye yuko amusigaye nawe ugura ibisuguti bya sinkani yanjye kuboshye ndetse cyo tunaguhaye naco. Wewe urakomeye. Ahantu ibuka wa munsi nawe ugura imyembe y'ijana ibintu. Yo, urafise ubwenge neza wewe bukeye wewe. Jewe. Ni wewe nyine nayo ibyo tunaguriye manderena. Ndabaneza nyina we yatweranye. None ubu ni n'iryahera ni wari wambaye We! Ihera niryo. Sheri, murazinanye, mbwira rimwe gusa, murazinanye cyane? Bya 10,000 navyo ni ivy'amama nakuhaye. Bigira byibagiye no Sindimwe. Sindimwe. Utorewe fuyo kwanza. Sindimwe. Eh, ai, sindimwe. Wowe uyu imishatsi. Kareka ko nandero gafise. We shefa karasa. Reka gato ikwe baba bafite icyo cyo ndafite. Sindimwe. Yo mawe, yo. Yo. Imbécile, imbécile, je imbécile nyite zo mwibarabara, je ziraza guhagarara ahantu umuntu nka jewe mpagaze ngo chéri, ngo chéri bi je ndikunda. Cyaho nobavuna, urabona. Igitsina yo. Reba yo. Yo bakishe. None ijya niya bebe wambwira gusa ni mbeya ngo yoga amata urumva ngo yisukamo ngo mbe bavuze ngo besho iyo raba bangana nawe ufise gute, ufise gute wejo nakubujije nawe ufise gute iyo. Ngo mfise umuchéri, ngo nicuki, ngo we niyo kwemera, ngo nubwo rushatse we aho nyo bari kumwe, pap umusoni, pap amadredi, pap umugore na N'igiti cyo mu mugongo aha kuri bakarete niyo bagiteranya. Ndakujane muri wa karede. Ingo, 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 ndakujana muga sindakujana muri wa karede, ndakujana muri morgue. Urumva, ndagushyira muri morgue. Reka wapfuye na mama wawe ndamujyana gusize muri morgue. Oya mama, nze kumwana kandi imodoka yari Ingi nze nakubwira ko bakubomoye uziri umukobwa. Iyi modoka. Umviriza, ndakwiza umugambi. Wewe urabona turi aho tungana, tugere hariya mu bito mu myaba duhiga ubwo tungana. Urumva bwa bundi wewe aba aribwo twikundiye. Nzoza ndagenda hariya mu Gatumba. Waribonye bwari ko ari rwose iyo ntabonye bagutuka ngo bagenda ndakujyane muri morgue, ndakujyane muri morgue.